azimayi 10 amene amafuna mwamuna wanu ndipo mwayi utatu wapezeka atha kugona nayenso mwamuna wanuyo popanda kuganiza kawiri katatu. Video iyi tikuyipanga ndi cholinga choti anthu tizindikire kunena kuti awareness protects relationships. Kuzindikira chinthu chisanachitike kumathandizira kuteteza mabanja. Komanso tidziwe kunena kuti mayesero aja pachizungu amanena kuti temptations is real. Izi ndithu zimachitika. Komanso emotional affair kuyamba kukondana anthu or kuyamba kujairana anthu, kuzolowerana anthu kumayamba pang'ono ndi pang'ono. Sizitengera kuti winayo ali kale pabanja or winayo sali pabanja. Komanso zimathandizira kuti tiziwe kunena kuti sikuti ndi wina aliyense amene amaliteteza banja lathu kapena amalilemekeza banja lathu. Siku chinthu chonena kuti iniyo muli pabanja ndi chikupanga ndi guarantee kunena kuti wina wake sangakulandeni. Pala anthu ena ake amene amafuna kuti mutasiyana iwo aja atole zimenezi. Komanso video iyi tithandizira kunena kuti kupanga build ma boundaries, kuyika malire pakati pa mwamuna ndi mkazi kumatha kuthandizira trust. So the moment mwaziona zinthu ngati izi muzire ndithu wachikondi wanuyo kuti izi sindikuziona bwino, and mukayika that boundary ikuthandizirani kuti pakhale trust, kukhulupirana pakati panu. Komanso zitithandizira kunena kuti kupewa kumaposa kutani, kumaposa kuchiza kapena kumaposa heartbreak. Komanso chikondi chimayeneka ndithu kulonderedwa, kuchilondera ndithu nthawi zina zilizonse. Tiyambe ndi mzimayi oyambirira. Mzimayi amene timamutchula kuti the shoulder to cry on woman. Mzimayi amene ndi otani? Amene amakhala mzimayi amene amadikirira and amakhala kusakasaka kupanga search and amakhala kumvesera mwatcheru kuchokera kwa mwamuna wanu kuti kodi chimene chikuchitika ndi chiyani. Mavuto ena aliwonse iyeyo amakhala nawo so concerned. Akatere wamfunsa mwamuna wanu banja lanu ndeli kuyenda sili kuyenda chikuchitika ndi chiyani. Inu ndikumaona ngati mwina mwake akufuna ndi zabwino komano iwo akufuna ndithu polowera pamene pakuoneka kuti zinthu sizikuyenda kuti iwo aja alowere. Ndi amazipanga present, amazipereka ndithu kuzipanga present iwowa kwa mwamuna wanuyo as peaceful, kuti iwowa ndi okonda mtendere, komanso ndi drama free. Iwowa amamvesesa, asangapange creative drama, komanso ndi wabwino kwambiri kuposa mkazi amene ali nawo. Atamayankhula timbalume azimayi ngati amene wa kwa mwamuna wanu you deserve peace. Mwamuna wanzawo timamuuza zimenezo iweyo ndi umafunikira mtendere, usati zimene ukukumana nazo, usati zimene amakupanga akazi ako aja, amakupanga nkhanza ndi zina zambiri. Mzimayi amene ndi opsa kwambiri amafuna mwamuna wanu. Komanso mzimayi wa number 2 ndi the wake wife. Amene ndi mzimayi amene amaspenda nthawi zambiri ndi amuna anu kuntchito. Kuntchito kumalawi kuno nthawi zambiri timaspenda mwina 8 hours or kuposera pamene popo. Mwamuna wanu akapita kuntchito akukakhala ndi mkazi ngati amene yoyo. So akupanga share china chilichonse, akudyera limodzi, akucheza limodzi, akupanga share ma jokes ndi kumaseka, ndi kumapanga zambiri limodzi kumwe kujako. So this is slowly builds emotional chemistry between these two. Izizi pang'ono ndi pang'ono, whether you like it or not, zimapanga create kena kache tika chemistry, ka emotional chemistry pakati pa mwamuna ndi mkazi. So amakhanga tika mkazi kachiwiri kuntchito kuti mwamuna wanu zimene akusokera kale wamubweresera kunekochi. Ndi amakhala kuyankhula timbalume you are easier to talk to than the men I know. Iweyotu ndophweka kuyankhula nawe kusiyana ndi azimuna ambiri amene neyo ndimadziwa. Mzimayi wa number 3 amene amakhala kumfuna mwamuna wanu ndipo china chake chilichonse chachitika atha ndithu kulowa chamutu. Mzimayi amene timamutchula kuti the ex who still has access. Mzimayi amene ndi mwamuna wanu anali kale pa relationship, anali pa banja, ndiye palibe access, amatha kupeza be access mwa mwamuna wanu. She knows him well. Amakhala mzimayi amene amamudziwa mwamuna wanu A to Z. If they still talk and meet, emotional doors might reopen. Ngati iyeyo akudzozana kuti ineyo ndamenya kankhondo kuti akumane naye mwamuna wanu uja, ayankhwane naye mwamuna uja. Andamadziwa kuti through njira zimenezi khomonso litha kutsegukanso. Ndi amayankhula timbalumenso tosiyana-siyana. We have been through a lot together. It's hard to forget. Iwe ndine takhala limodzi kwa nthawi yayitali. Ndipo nzosatheka kuti ndingathe kuyiwala ma moments amene iwe ndine tinapanga share. Mkazi wa number 4 amene amafuna mwamuna wanu ndi amene timamutchula kuti the supportive friend in the DMs. Amene iwe amakhala ka friend kena kake. She reacts to his stories. Amakhala kupanga react to ma stories ena aliwonse amene wapanga post mwamuna, kaya ndi pa Facebook, kaya ndi pa TikTok, or kaya ndi pa Twitter, kaya ndi pa WhatsApp pamene ma status. Komanso amapanga praise mwamuna wanu, kumuyamikira, always checks in when he's online. Akangomuna mwamuna ali online iye kali kalenso alwanso pamene panje. Ndi amakhala kumuyankhula tina mwamuna kumpasa ma green light. You always put things that touch my heart. You are a different man. Utambiri iweyo mwamuna you are very special. Ndi zina zambiri. Mkazi amene amakhala kumfuna mwamuna wanu. Mkazi wa number 5 amene amafuna mwamuna wanu ndipo mwayitatu wapezeka atha kulowa chamutu ndi amene timamutchula kuti the bold fleet. Amene amakhala mkazi amene she knows he's taken but doesn't care. But
azimayi ena amene alibe nazo ntchito zoti mwamunayo alikali pa banja ndiye amamuyankhula mwamuna uja, if only I had a man like you, ineyo ndikanangoyerekeza kukhala ndi mwamuna ngati iweyo, ndikanamusamalisa ndipo akanamva kukoma ndi zina zambiri. So osala bada zoti mwamunayo waoneseka yarinyo whatsoever, iwo zimene zalibe nazo ntchito akungodikirira that moment imene atha kukutenga iweyo nkukhala wawo. Mkazi wa number 6 amene amamfuna mwamuna wanu ndi the helper who overdoes it. Mkazi amene amathandiza kumuthandizira mwamuna wanu koma amathandiza mwa over. So she is always available offering to cook, kaya ndikupanga run my errands, kupanga support his goals. Azikazi amene amabwera kumene kuli mwamuna wanu kanthandizira kutunga madzi, kusuka mbale, kumuchapira zofunda, kumutuma pita kunsika kukagula. Amene wanso azikazi opya amene amakhala kumfuna mwamuna wanuyo komanso amayankhula, let me help you with that, your wife must be tired. Amatomuoneka ngati chisoni, mkazi wanu atokhawa atopa, ndipase nineyo ndikuthandizeni ndi zina zambiri. Mkazi amene yonse amakhala mkazi opya amene atha kukulandani mwamuna wanu nthawi ina iliyonse. Tipiteno kwa mkazi wa number 7 amene amamfuna mwamuna wanu ndipo mwayitatu wapezeka atha kugona naye mwamuna wanuyo popanda kulabadanso china chilichonse. Amene yitu amutchula kuti the revenge seeker. Palitu azikazi ena amene amafuna kupanga revenge, so she is angry at you or jealous. Iweyo akamakuona umamunyasa, komanso ali ena achabe mwina osati kunyasidwa ya komano akungopanga nsanje kuti mkazi amene angapeze mwamuna ngati ameneochi, ine ndinkamfuna mwamuna ngati ameneochi, iye uja ampeza bwanji. So anthu amene wati matchula kuti the revenge seeker. So amatha kumugwiritsa ntchito mwamuna wanuja ngati weapon chabe to hurt you. Kufuna kupanga zina zake cholinga inuyo mupangidwe hate, mulire kuti mwamuna wangu apanga zimenezi. Iwo akangomva kamene koko amasangalala kuti ndamuona yeye uja akulira, ndamuona yeye uja ali in pain pali zimene anandipanga ndabweza. So she doesn't want him but your tears. Azikazi ngati amene amakhalanso kuti kwenikweni akufuna mwamuna wanuyo kuti akhale naye pabanja komano angofuna aone misonzi yanu mukulira, mukudandaula, zinthu zitakusokonekerani. So amakhala kuyankhula, kuziyankhulira okha, let me show her she is not all that. Ndimuonetsa mkazi amene akhaula ine si munthu wake, andiona ndi zina zambiri zimene amatha kuyankhula. Amene amakhala mkategori imene iyi and mkazi wamvena kusamala nawo. Mkazi wina wa number 8 amene amafuna mwamuna wanu ndi the lonely, the desperate one. Amakhala mkazi amene nthawi zonse amakhala yekha ali lonely, so she doesn't care if he's taken. Amakhala gulu la azimayi amene salabadanso kuti mwamunayo alikale pabanja, alikale ndi mkazi wina, iwo alibe nazo. Chimene amangofuna iwo amangofuna chikondi, amangofuna attention wina wake apange attend, komanso apase comfort. Ngakhale zitangokhala zimene zizi kwa temporary, just for a day, just for 2 days. So salabada, I know I'm not the one but just hold me tonight. Amatuma muza mwamuna wake, ndikudziwa kuti ineyo suti wewe umandikonda, komano just hold me tonight, I just need that comfort and stuff zimene zabibira angathe kuyankhula azimayi otere. Mzimayi wa number 9 amene amamfuna mwamuna wanu komanso mwayitatu wapezeka atha kugona naye ndi amene mwantchula kunena kuti the fake sister in the group or community. Sister amene ali wa fake, so she acts like part of the family. Kama kaka sister kamene kamabwera kazooneka ngati kuti kali part of the family mwina through your sisters. Ama sisters ako ajenda nzanga, ineso mwakuti I can offer this mwakuti. So matha kumana naye kaya mwina ndikumalo kumene mapempherera, kaya ndi mu neighborhood, kaya na neighbor oyandikira, but she watches closely and crosses lines emotionally. Amakhala kuyang'ana mwachidwi mwamuna wanuzi kuti pamene wasowekera iyeyo apange feeling. So kama kaka sister kuti pakudziwika even ndi ma sisters ake amamunayo, even ndi mkazi wanu yemwe akumudziwa komano akungosakasaka that opportunity. Tilowe ndi mkazi omalizira amene amakhala kumfuna mwamuna wanu amene timamutchula kuti the rich or powerful woman. Amene wande ma boss lady, pali ma boss lady ena ake azimayi. She uses her money, influence or status to get close. Amagwisa ntchito chuma chomwe ali nacho, influence yomwe ali nayo, kayenda abwana kuntchito kwa mwamuna wanu. So amafuna agwise ntchito that kuti ampange seduce mwamuna wanu. She can give him things you can't. Amene wamatokhala azimayi amene amatha kumpasa mwamuna zinthu zimene inuyo ngati mkazi simungathe kupereka, and chimene chocho kungotero chimasanduka weapon, chida chompangira seduce mwamunayo kuti amutenge komanso apange zimene iwo akufuna. I can give you a life she can't. Amankomedesa mkazi uyo wamuza ntha kupasa moyo umene mwamuna wakoyo sikuti angathe kukupasa. Ntha kupasa moyo umene mkazi wakoyo sikuti angathe kukupasa. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching and see you in the next one.